Hi, I'm DC, and if I had a billboard advertising something, it would be to my memory loss. No, to my comprehensive workshop on how to avoid people. 5 easy sessions you come to learn how to avoid people. And if you made it to the 4th or 5th one, you're probably not getting the information because you're not supposed to be there. It's a very easy workshop. Hi, I'm Topher, and if I had a billboard, I don't know what I would sell, but I'd use this picture of myself when I was like in my 20s and I was like stripping, I can't see and it. my body was tea. You can't really. It's all silhouette right now. Oh. Like, okay. I was like, no, that is me taking off. And the body was tea. I don't know what I'm selling, but I really like that. Selling that body, adi. False advertisements of that body because it's not what you're getting today. But I just like the picture. I felt good back then, so I don't know. Put words over it. I'm selling. I'm selling ass. I don't know. Hey, who want to buy? 30 cents a pop. No. Anyway, Edison. Hi, I'm Edison. My billboard would have world peace on it. Thank you very much. Aww. That's sweet. So we're back here, Femmes React, with the one and only Topher. Hey. Continue on this journey to the X morning. X morning. And it had a very interesting start, and it's like world building. It's a very solid start about like who they were, what happened in the past, and now we're coming back. I do want to like clarify some things. Like last time I was like, oh, this is the first like sequel to a series. Actually, it was just me being like effusive and stuff like that. There were other series there was like Two Moons 2, Lovesick out of the 2nd season, and all those other kind of things. But Sodas was still just like, this was big. While Topher was talking last week, I had this idea. I had this thought about, and I didn't want to speak it, because if I speak it, it was going to happen. And then after we got off the air, Topher had the same thought too, the exact same one, because I had mentioned that I hope that the reason is not like a BS reason, and I left it there. But I had a whole storyline in my head, and I didn't want it, but then Topher said it too, so it's already been spoken into existence. I hope that the storyline is that he broke up with him because he wanted to go away and to have a better life, and then he came back, and now he's angry at him still. I wanted to have a little bit more substance in that. Other than that, I kind of like it. Chris is doing Chris stuff, just with the like. In the faces and things like that, and so we're really getting started. The producer, I think he's like pulling the strings to get them back together. He just wants them back together. He's like, I think he may be like the stand-in for like the audience who wants to see the BL couple to ship. Like, now kiss. So yeah. Other than that, what does everybody think about it so far? We did have that sort of shared brain moment last episode, and both wanted to just kind of not keep it off the air, but I'm like, I know when I had the thought, I was like, I'll leave it alone. I don't want to manifest this into existence. And then I mentioned it afterward, and he's like, I had the same. I'm like, okay, well, I guess just shared experiences, seeing a lot of BL, seeing things. One thing I just don't like in general is anytime someone's like, I'm making this decision for you. I'm making this for your own good. And that is why I am being a martyr, and I'm sacrificing my happiness to make sure that you are doing this. And I'm like,
who are you making happy with this? You not happy, he not happy, y'all just not happy in different countries. Like, I'm like, what? But we don't know. We don't know that's going to be the case. We don't know. That was just me saying, I hope that is not the case. I hope that we find some other reason because we don't know why they broke up. So we'll wait and see. But yeah, I enjoyed the first episode. I thought it was really enjoyable. It's my first Chris Singto experience because I've not watched Sodas yet. But yeah, I enjoyed it. Is there a side ship? Did I invent a side ship? Not yet. Okay. I would like a side ship to appear. Just because that's my prerogative in every series. I don't know. I am quite as optimistic or quite as positive about the boss as DC was. Like DC, I would love it if that were the case where the boss is just like the ultimate shipper. Like, I just want you two kids to be together and be happy. Like, I would love that. But for some reason, my head, like, there's an alarm going off. Like, I don't trust you. I don't trust you. I just have trust issues in general. But I'm like, I don't trust you. Why are you so invested in our lives right now? Why are you pulling these strings? I'm like, I don't know. So we'll have to wait and see. I would love it again if he were just there to facilitate gay shenanigans. Great. Is he hiring? But yeah, we'll wait and see. But yeah, I enjoyed the first episode. I mean, I feel like the reason why they broke up has to align with some sort of romantic narrative. And I guess it makes more sense if it was a minor reason or something. Like, that wouldn't be as exciting as if it were messy. But it looks like Singto is at a place where he doesn't have baggage, yet Chris does. So it could have been like a one-sided breakup situation. I guess I'm not having too much of a high expectation in terms of that reasoning. I don't know what to expect from this show, so that's all I have. They should have brought back the กูไม่ทำภาพที่มึงร้านกาแฟแสงไอเต้มันแพร่ไปทั่วแล้วคนก็สาบส่งมึงทั่วประเทศมึงต้องทำรายการใหม่เดี๋ยวกูจะให้มึงเจอกับโปรดิวเซอร์ที่ทำรายการใหม่ให้มึงถ้าผมต้องทำงานกับมันนะผมลาออกดีกว่าได้ข่าวว่าสปอนจะฟ้องมึงหลัก10 ล้านเลยรถสปอร์ตกับคอนโดมึงเนี่ยน่าจะขายเอามาสู้คดีได้ผมตัดสินใจเลยครับพี่ยงผมยอมทำงานกับมันก็ได้แต่กูมีเงื่อนไขคุยแต่เรื่องงานเท่านั้น It's just trying to actively get back together, though. อาจารย์สวัสดีครับ You'd start with the reason of your breakup, wouldn't you? Maybe. คลาสวันก่อนที่เธอขาดไปน่ะอาจารย์ให้จับคู่ทำคลิปรายงานข่าวแล้วเพื่อนในเซกของเธออ่ะเขาก็จับกันครบหมดแล้วแบบนี้ผมต้องทำคนเดียวเหรอครับเปล่า Oh no, I'm so sad. ก็มีอีกคนที่เขาก็ขาดเหมือนเธอ I hated group work. Worst. นั่นคู่ของเธออยู่คณะเดียวกันเนี่ยก็น่าจะพอรู้จักกันอยู่นะ Both engineers. No, I'm just kidding. เป็นไงนายมีไอเดียยัง เรียกนายเหรอวะไม่ต้องสุภาพก็ได้มั้งสุภาพไปสุภาพอะไรนายแค่นี้โอ้กูว่านะกูอยากทำข่าวภาคสนามอ่ะอยากลงไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นที่นักศึกษากำลังสนใจอะไรเงี้ยดีนะอย่างเช่นวิพากษ์หลักสูตรการศึกษาวิพากษ์เกี่ยวกับผีในตึกเรียนได้ไหมกูได้ข่าวมานะเว้ยเรือนใครในมอเนี่ยผีแม่งโคตรดุคนกำลังสนใจเลยไม่ได้ดิแบบนั้นมันคนหวดผีเกินไปเอาแบบนี้ดีกว่าเราเรียกนักศึกษามาสัมภาษณ์ในสตูดิโอคุยกันเรื่องระบบเชิงลึกของปัญหาของการศึกษาได้โคตรเนิร์ดเลยเดี๋ยวของมึงมันซีเรียสไปก็เราเป็นนักข่าวมันก็ต้องซีเรียสมันต้องจริงจังของมึงอ่ะมันบันเทิงไปทำข่าวบันเทิงก็ Your ghost is serious. คนกำลังอยากรู้เลยสรุปมีผีจริงหรือเปล่าตัวหนังสือระบบการศึกษาเชิงลึกพูดมา3 คำก็หลับแล้วเคยเห็นผียังไม่เคยเห็นป่ะเราก็ต้องไปเจาะลึกเลยว่ามันมีจริงหรือเปล่า
No, ไว้ก่อนแล้วกัน this is an ไป education thing. ไปไหน กินข้าวหิวแล้วกินไปคิดไปแล้วกัน I don't want to be haunted for like the rest of my degree. ป้าครับ เอาหมูปิ้งแบบติดมัน5 ไม้ครับเคยกินหรือเปล่าร้านเนี้ยบอกเลยอร่อยสัสแต่กูกินแบบไม่ติดมันนะพวกติดมันเนี่ยกินเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้เลี่ยนชิบหายพะโถมึงจะไปรู้เรื่องอะไรวะเอาแบบไม่มีมันก็มีแต่แบบเนื้อแห้งๆดิวะ Damn, why did they get together in the first place? แบบไม่ติดมันดิอร่อยกว่าตั้งเยอะ Opposites attract. Do they? He can have the meat and he can have the fat. ดีกว่าเอาไม่มันดีกว่าเอามัน Jack's เอาไม่ flat เอามัน could ดี eat กว่า no fat. เอา His มันดี wife กว่า could eat no wings. เอาของกูดีกว่าอยู่แล้วอะของมึงดียังไงแล้วของมึงมันดียังไงวะมันข้อมูลมัน Oh, เกินไป this is why. ของกูมันข้อมูลเชิงลึกอะ I love that jacket. เฮ้ยเดี๋ยวอะไรของพวกมึงเนี่ยพวกผมจะมาเสนอไอเดียเกี่ยวกับรายการใหม่ คือผมอยากสัมภาษณ์เกี่ยวกับ Oh, what you not gonna do is stop me from getting my สัมภาษณ์จากบ้าน coffee. ดีแล้วดีเทลเป็นไง ไม่มีอะไรเลยพี่มันก็แค่ลงไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเหมือนทุก What? ช่อง My ears work while my coffee is in my mouth. no. เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมในสม No, what you? พี่ฟังแค่เนี้ยไม่มีอะไรยังทำเลยพี่ ประเด็นผมมันชัดเจนกว่าเยอะเลย ชัดกว่าแล้วยังไงวะพี่ผมถาม Look, I don't need my coffee to help me. พวกมึงไปตกลงกันให้เรียบร้ My อย coffee is to นะ help แล้วค่อยมาบอก you from not being แต่พี่ยง unalive. ของมันโคตรน่าเบื่อไม่ต้องพูดกูให้เวลาพวกมึง1 อาทิตย์นะมึงไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยถ้าไม่ได้มึงแยกย้ายไปซะ If this was the reason why they broke up, I'd understand. Ooh, hey. มันควบคุมหัวใจไม่ไหวที่เคยห้ามใจไม่ให้รู้สึกยิ่งนึกถึงแต่หน้าเธอ Morning love. ตื่นขึ้นมาเอาแต่คิดถึงแค่เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใจมันก็เพ้อไปทั้งวัน Good morning good morning เพราะเป็นเธอฉันคงต้องยอม I'm feeling love just wanna be closer ก็เพราะมันเป็นเธอห้ามใจกันไหนก็ทำไม่ได้งั้นคงต้องรักเธอแล้วกัน มึงแม่งไม่พูดเลยแล้วของมึงอ่ะมันดีกว่ากูตรงไหนก่อน It's a love song. I was like, is this I gonna didn't say work? it fit, but it happened. เอาบ้างนะเชื่อกูบ้าง เป็นคนยังไงวะเนี่ย แล้วกูบอกแล้วไงแม่งไม่เวิร์กทำไมไม่ตกลงกันให้ดีก่อนวะแล้วค่อยไปคุยกับพี่เขาอะ ก็ยืนเถียงอยู่ด้วยกัน ไอพี่อย่าดื้อได้ปะ กูถามจริงเหรอ อืม มึงกลับมาทำไมวะ กูกลับมาทำงานของกูดิถามอะไรแปลก สำนักข่าวอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ I thought you made up the rule that we're only about to talk about work. This is related to work. Why'd you come back to work with me? นี่กูคุยกับใครวะเนี่ย I love how the BL gods will always find some way to have a super overexposed light source somewhere in the background. ขั้นแน่เรื่องงานพ่อมีมึงอยู่ในงานกูถึงวุ่นวายแบบนี้ ถ้าไม่มีมึงนะป่านนี้รายการกูถ่ายเสร็จไปสิ Middle of the night, overexposure light. ๆแต่ถ้าไอเดียมึงไม่ดีอะกูไม่ปล่อยผ่านแน่ กูไม่ปล่อยผ่านเหมือนกันแล้วนะ อ่ะกาแฟ2น้ำตาล2ครึ่งครีม1มีแต่มึงเท่านั้นแหละที่กินอะไรเรื่องเยอะขนาดเนี้ย Yeah, but that's instant coffee. I do something now. It's different. I take 3 sugars. และนี่อยู่กับ Good Day นะครับ ผมเต้นะครับ ให้เต้ช่วยพยากรณ์ให้คุณนะครับ Oh, please, Al, wear the same costume. แต่อย่าให้พึ่งหัว No, he's not. Oh. ร้อนไปตาม Woo. ทุกคน ร้อน
It's a ducky. Oh, Lord. It tastes nasty, doesn't it? Mm-hmm. Let me just take the cup that he already prepared for me. It's the way he gets back into your life through your belly. Nipples. Is this new? The nipples? His body? He's had him all of his life. No, he just bought them. He wasn't like this in Be My Favorite, was he? Nipples. You dropped off before you found out about that. I watched the rest of the series. Okay, arms. Right? Nipples. That's what I'm. I don't remember this. Well, see, he's not a little college boy anymore. He's a man now. Wait. A man with nipples. Manly nipples. Instead of college nipples. GMMTV sending all their boys to the gym. My gosh. It's a blank canvas. Oh, I thought he had Al's new. จะแยกกลุ่มกัน ใช่ครับการความเห็นไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมทำของผมแล้วก็มันทำของมันดีกว่าครับ ใช่ครับ แต่วิชาเนี้ยมันมีประเมินการทำงานเป็นทีมด้วยนะสิ เอางี้ ถ้าพวกเธอ Why ยังไม่ลง though? ตัวนะ It's part of ใคร the ที่จะขออาจารย์ criteria. ตัดสินดีไหม Why? Why is group work a part of the criteria? It's stupid. Because I'll have less assignments to grade.มีอะไร กูจะคุยเรื่องงาน Got this spy versus spy thing going on. ถ้าเราสองคนยังตกลงกันไม่ได้แบบเนี้ยกูว่าลองใช้วิธีอาจารย์จุ้ย จันจุ้ย หรือว่ามึงจะใช้วิธี Like gay chicken? มึงกับกู No? No job? แข่งกันทำเดโมรายการกัน Oh. Oh. ก็แฟร์ดี ถ้างั้นถ้าพี่ยงเลือกของใคร ก็ทำของคนนั้น อีกอย่าง And then they're gonna give the boy job to Young. So ถ้าใครแพ้ I mean, beautiful. จะต้องยอมทำตามที่คนชนะสั่งทุกอย่าง what? Why include that? I mean, I'm a whole ass adult. You know. No. เฮ้ย No. Oh, this again. อะไร กลัวกูเหรอ ดูแลภาพลักษณ์ให้มันดีๆหน่อยสิครับคุณนักข่าว ดีล มึงกับกู น่าสนุกดีมึงว่าไหม Sure it will be. โอเค ทันเวลาพอดี เกือบไม่ทันเพราะใครอ่ะ อย่าบ่นมากนะ ก็กลัวรถไปซ่อม แล้วยังไงมึงก็ผ่านทางเดียวกับกูอยู่ดีอ่ะ Where is this mic? I was gonna leave it alone. I was gonna leave it alone. What is this? You're getting a thing from their phone or what? โอ้แล้วเนี่ยจะถอยกี่ชาติเนี่ย I'm pretty sure it's under the hood of the car. โอ้ยของพี่ยงเขาแล้วรถมึงไปไหน ซ่อมอยู่อ่ะ โกหกไม่เนียน ขายกินไปแล้วดิ ขายกินอะไร บอกแล้วไงไม่คุยเรื่องส่วนตัว
โอ้ยได้แล้วไปอ่านสคริปต์ยังเนี่ยอ่านแล้วว่าเพิ่มประเด็นเรื่องทุนนิยม Bit less than bite. ดีกว่าทางเลือกขายดี Oh, okay, it's still. อ่าน Oh, ไม่เฉยว่าอ่านหรือยัง goodness. ไม่ได้ขอความเห็น What? ไปเว้ยเดี๋ยวดิยังไม่ได้กินข้าวเช้าไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกลับไปเป็นโรคกระเพาะอีกหรอกรับไปเถอะนะทำให้ในฐานะโปรดิวเซอร์ Mm-hmm. มีมันแค่2 Can we produce a microphone that's somewhere in the vicinity of you two? เดี๋ยวนี้ไม่กินติดมันแล้วอ่ะมันไม่เฮลตี้ว่าไงโจโอเครีบกินเลยข้างในพร้อมหมดแล้วรีบกินแล้วรีบตามเข้ามารอดิกลัวจูเนี่ยครับเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย Oh, there's the microphone. บีบชาวบ้านเรียบร้อยบีบแล้วครับ They don't want to talk to you. I love her face. Like, Just don't you dare try and come over here and talk to me. right. I love. Sometimes best extra ไปได้เลย acting. พี่เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราลองมาถามความรู้สึกของแม่ค้ากันดีกว่าครับว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ขายของเป็นยังไงบ้างครับ จะมาสัมภาษณ์อะไรล่ะคนจะขายของยืนขวางหน้าร้านไปสิลูกค้าจะหนีหมดแล้วเอ้ายังไม่ไปอีกไปแล้ว ที่ร้านของคุณ I guess we have to go with Singto's idea. Nobody wants to talk to แล้ว him. ตอนนี้เนี่ยปัญหาเศรษฐกิจทำให้ข้าวของราคาแพงขึ้นไหมครับ ก็แพง แล้วคุณพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ ก็แย่ I mean, she's answering. ได้รับการช่วยเหลือยังไงบ้างครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น Fair? วันนี้ขายของ Dude, ครับ they teach you inside of social research policy how to ask in the question. ไม่ได้ยินที่กูพูดไงวะขายของเป็นยังไงบ้างครับ โอ้มันจะขายดียังไงตลาดเงียบขนาดนี้จะขายดีหรือไงฮะ You know you're supposed to talk to them ahead of ใส่ time. คนใช่ไหมฮะมันไปจ่ายคนได้อย่างไรเนี่ยไป You say as you aggressively and violently chop this meat? ขอไม่ได้อยู่ จะสนใจดราม่ากูทำไมวะกูไม่แปลกใจเลยทำไมชีวิตแม่งถึงมีอยู่แค่เนี้ย Oh. ไม่ได้ขอให้มึงทำแบบนั้นนะเว้ย กูก็แค่ทำตามหน้าที่โปรดิวเซอร์ เสื้อครบรอบ Oh, nipples. More nipples. Yes, this is a beautiful episode. I concur. Oh, GMMTV changed the logo to a pride logo. Aww. โออิชิไอซ์เลมอนทีแมทสนุกหลุดกรอบความสดชื่น นี่มึงบีมชาวบ้านยังไงวะ You're blaming me? ครับพี่ You're ไม่ blaming. ได้บอกเขาไหมว่ากูกำลังมาช่วยเหลือเขาเรื่องตลาดซบเซาเนี่ย Right. อ้าวต้องบอกด้วยเหรอพี่ Yeah, that's what I was saying. I was like, you have to. They didn't seem like they. You're supposed to always. ได้ยังไงวะ Oh, you want Baby, more? baby, เป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะเว้ย this is how we got in this situation in the first place. เอ้ยโทษครับพี่ใจเย็นนะเด็กมันไม่รู้ Maybe train your มึงไปเตรียม interns ตัวเลย better. ตอนบ่ายต้องถ่ายเยอะ ไปจูระหว่างนี้ไม่บีบชาวบ้านเพิ่มเลย เร็วไป เท่าไหร่
ร้านไหนไม่ให้ความร่วมมือไม่ต้องไปถ่ายแม่งเลยจะตึงหาเลยนักหนานี่กูมาช่วยเหลือแท้ๆนะเว้ย Oh จะสนใจดราม่า dear. กูทำไมวะไม่สนใจชีวิตตัวเองหน่อยวะกูไม่แปลกใจทำไมชีวิตแม่งถึงมีอยู่แค่เนี้ย I mean, this public Oh, yelling whoa. helping your situation. They're like, I Once knew again. this. You're that girl we knew. I mean, I'm not speaking lies, though, friends. I'm just speaking them loudly. Not your wasting produce. I don't like this food. That's not gonna hurt Gosh, what anybody. the hell? Who is this man with the arms who's throwing things at me? I might stop and turn around for a minute. Yes. ผมขอโทษครับผมขอโทษคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเดี๋ยวครับ Everybody heard him say that. อุตส่าห์คิดว่าจะเป็นคนดีกว่านี้นะ ที่ไหนได้อะสันดานเสียงจริงด้วย มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือ ชีวิตพวกกูอยู่แค่นี้แล้วไง ไอ้นักข่าวชื่อกุ้ย เฮ้ย What is that? Slurry? Soapy water, I think. It's water. Water is deadly in BL. แบบนี้เลยใช่ไหมพวกเราเออ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับทุกคน ขอโทษครับ ขอโทษทุกคนนะครับ ขอโทษครับ คือผมเป็นโปรดิวเซอร์ของรายการครับ นักข่าวผม ถ้าพูดจาไม่ดีไปขอโทษด้วยนะครับ ผมขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ผมจะระวังให้มากกว่านี้ครับ คือมันเป็นลมพิษนะครับ พอหงุดหงิดแล้วมันก็เลยพูดไม่คิด Is that what Hives is? What? Is that how that works? ขอโทษครับสร้างอารมณ์ He has hives, so I need to give him a Snickers. He's not himself when he's home. What does he mean? Like, not. Anything to get him off. They don't know better. We're not brushing this out of his hair first before we get in the car? No, we just gonna let it be. No. Got dander for the rest of the day. อ้าวกูซักแล้วใช้ได้ It's bad if you could like step out of the car and But also, you're like missing all of the stuff. กูโอเคมึงใช้แค่ What is it? Is it soap or coconut? Semen? I don't know. Dried semen? Wrong's like, why is there all this dried semen in my car? กูไม่ได้ขอให้มึงทำแบบนั้นนะเว้ย กูไม่ได้ว่าอะไรนี่ กูก็แค่ทำตามหน้าที่โปรดิวเซอร์เหมือนกัน Remind me not to be anybody's producer. It's too much work. I mean, produce something that's good. It's too much extracurricular activity. I can't. Producer, executive producer, showrunner. กูไม่อยากติดหนี้มึงงาน เดี๋ยวดิ มึงพากูมาคอนโดใครเนี่ย คอนโดกูไง I like his haircut. I don't know ไม่ why. มาอีกแล้ว He's like, I'm glad I broke up with you. Look at how well you've เพิ่ done. งย้ายเข้าเหรอ โล่งใช่ ก็ไม่น่าเกี่ยวอะไรกับมึงป้าคุณโปรดิวเซอร์ That's because I'm slowly selling everything because I'm going broke. ข้างบน FIFA Sean. Yep. Big for Sean. Oh,
He's remembering. โทษทีว่ะกูชินกับการอาบน้ำแล้วยังไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ถือเนาะ I don't. Yes. ถือทำไมถืออะไรคิดอะไรมากวะก็ดีกูคงคิดไปเองอ่ะพอดีว่าเห็นหูมึงแดงแล้ว They're sunburned. หูแดง That's อะ all. ไรกูดูหูแดงทำไมคนเขินแล้วหูแดงมันมึงนู่นมึงจะลีลาอีกนานไหมเนี่ยก็ไหนเสื้อกูล่ะ Oh. Oops, I dropped it. เฮ้ยเสื้อวันครบรอบมึงเก็บไว้อีกเหรอแล้วกะว่าจะทิ้งวันนี้แหละเงาไปเถอะลกตู้กู Mm-hmm. Right. And you just happen to pick this one shirt to give to him. I totally believe you. I mean, no said you got to put on pants and fuck shit up. I mean, he don't have no underwear on. Not you laying your wet towel all over my nice chair, sir. Hold up. มึง Pause. มีบ้านจะขายคอนโด Pause. ราคาน่าจะดีนะเว้ย Back upstairs and hang that up. There's like racks for a reason. Oh, your juice is on the chair. เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยเอามาเลยเฮ้ยแป๊บนึงดิขอดูวิวก่อนไม่ต้องดูออกมาอย่าไหล Oh, it is out. Yeah. อะไรอย่ามาโนกูซื้อห้องนี้เพราะกูชอบของกูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงกูยังไม่ทันพูดอะไรเลย Yeah. ออกมา งั้นกูกลับก่อนละกัน เดี๋ยวจันทร์หน้าค่อยคุยกันเรื่องเดโมกู เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงว่างปะกูอยากให้มึงทำเดโมรายการมึงเลยอะ This is the demo episode. อาจารย์นะยังคิดอยู่เสมอว่าที่พวกเธอได้ดิบได้ดีแบบเนี้ยก็เพราะพวกเธอช่วยกันเติมเต็มสิ่งที่ขาด คัดเพอร์เฟกต์ Okay. ถ้ามึงแพ้ มึงช่วยลาออกจากกู๊ดนิวได้ปะ Okay. Isn't everyone missing a little semen in their life? Yes. Yes. No. Sure. Yes. The professor is No. right. You fulfill what you're กู missing. ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่ที่ No. ทำ2เดโมแต่งบแค่10,000จะเอาปัญญาที่ไหนไปเช่าเขานอกจากยืมเนี่ย ดีแค่ไหนแล้วที่จันจุ้ยแกให้ยืม You can't afford out there. You need a green screen. ยังเหมือนเดิมเลย ระบบการสอนที่เน้นให้เด็กไทยท่องจำมากกว่านำไปใช้จริง อยู่คู่กับเมืองไทยมาตั้งแต่ระดับชั้นประถมจนถึงมหาวิทยาลัย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงปัญหาและสัมภาษณ์ความเห็นของนักศึกษากันครับ พี่ What your ass up? อ่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเลยครับ This is so boring. ผมชื่อนายภูเบศรของท้องฟ้าอยู่คณะศิลปศาสตร์ Girl, we just started. This is the beginning of the ที่ interview. ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยครับ วันนี้ขอขอบคุณครับคุณกรพรมครับ และดร.ปรัชญาที่มาถกเถียงกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับผู้ชมครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับคัทเพอร์เฟกต์
ฟุตวันนี้แม่งโคตรดีกูว่าพี่ยงชอบเหรอวะดิอีกครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วไอพีมาดูนี่ อะไร หน้ามาเถอะนะเรือนไทยในตำนานจำได้ปะเอาละครับทุกคนครับ ตามมาครับ You know, a lot of ที่ flashbacks. เรือนไทยของมหาวิทยาลัยแล้วครับ ที่นักศึกษาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนกลางคืนจะเห็นนางรำออกมารำและสร้างความหวาดกลัวให้กับนักศึกษาที่เดินผ่านไปผ่านมาครับ วันนี้เราจะมาตามหาความจริงกันผมปฐพีศรีนันท์ครับ Then why are we here at nighttime if the ghost comes out at night? Because we're reporting on the ghost, DC. เราจะลองเข้าไปข้างใน The ghost only comes out and terrifies people at night. Why are we here? The ghost comes solely for people with flashlights and cameras. Right. กระถางต้นไม้โอ้ยกลัวนี่หว่าไปเฮ้ยเงาพระเจ้ารอบนี้ผมไม่หลงกลแล้วครับเงาต้นไม้กันแหละไอสัตว์นั่นยามเชี่ยไปก่อนเขาเห็นเปล่าวะWhy don't you ask him if he's seen a ghost? He's here all night. My gosh. Oh, my gosh. If you don't let that ghost dance, do her dance. She's just vibing, y'all. Right? Y'all Mind her own business. Surprise you. ไปนี่เผลออะไร Ghost wants just to go. ไม่ใช่นะเว้ยโอ้ยเชี่ยดูดินั่นน่ะใช่ไหมมึงใครรับงั้นไปดู Not her เดี๋ยว dance. ก่อนดิกูไม่กล้าแล้วอ่ะมึงจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลยไงเราไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำใจเลย So, girl, this was your assignment. We came to report the news. We are reporting the news. เอากูนับ1 ถึง 3พอ3ปุ๊บวิ่งเลยนะโอเค1 2 3ไปวิ่ง สุดท้ายก็เป็นแค่นักศึกษามาลำแก้บนกูบอกแล้วผีแม่งไม่มีจริงมึงอ่ะไม่เชื่อกูนี่กลัวไปได้เฮ้ยนี่อะไรวะ นี่ประตูเสียอีกแล้วเหรอเนี่ยอ้าว ปล่อยโทษ ท่าทาง You let go of me. ยังสนิทกันดีเหมือนเดิมเลยนะ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็หนักหน้าดูเลยนะ แต่ยังไงอ่ะอาจารย์ก็เชื่อใจเธอนะพี่อาจารย์อ่ะคอยบอกรุ่นน้องที่คณะอยู่ตลอดว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้น But he was like, okay, ไม่ใช่ whatever. คน I mean, he was very much like แต่ that. เยอะกว่านั้นครับอาจารย์ Thank you, Synced. Oh, หยอก นี่อาจารย์ยังเก็บไฟล์อ่ะที่เธอส่งอาจารย์ไว้อยู่เลย อยากได้ไหม โอ้โหอาจารย์ทิ้งมันไปบ้างก็ได้ ทิ้งได้ไงนี่ผลงานของลูกศิษย์ผู้โด่งดัง เขินเลยครับ
อาจารย์นะยังคิดอยู่เสมอว่าที่พวกเธอได้ดิบได้ดีแบบเนี้ยก็เพราะพวกเธอช่วยกันเติมเต็มสิ่งที่ขาดยังไงก็รักกันไว้มากๆนะอย่าแยกกันไปไหน She said, "I ship it. I've been shipping it since y'all." She was There were no absent students. There's no group report. I just wanted to see y'all get together. y'all put it together like y'all married now. เจ๋งว่ะจานแกให้คลิปที่เราเคยทำส่งกลับมาด้วยอ่ะโคตรคิดถึงเลยว่ะมึงจะเอาป่ะถ้าจะเอาเป็นอะไรปะเนี่ย You got a whole USB ไม่เอามึงเก็บไปเถอะ a whole 4 terabyte drive for that one thing? It was a big video. แยกกลับเลยก็ได้ไม่ต้องมาส่งเอากลับเลย Got it in 8K. มึงยังจำที่เราตกลงกันได้ใช่ปะที่มึงบอกว่าคนแพ้ต้องยอมทำตามผู้ชนะทุกอย่างเหรอใช่ Don't. I'm not gonna say it. Oh, yeah, okay. มึงช่วยลาออกจากกู๊ดนิวได้ปะเพราะถ้าเดโมกูผ่านนั่นหมายความว่ากูทำรายการเองได้โดยที่ไม่ต้องมีมึง What did our professor just say? I mean, I can if you have a conversation with me about why. ถ้ากูแพ้กูจะไม่กลับมาให้มึงเห็นหน้าอีก But if I win, โอเคปะ If I win, buckle up, Buttercup, because it's gonna be a I'm long moving in. ride. I like that character. There's something you're not telling us. Oh, I like the teary eye.แล้วแบบนี้พี่ได้เรื่องของใครอ่ะโอ้เลือกอันนี้ผมเผลอส่งไฟล์นี้ไปให้พี่ด้วยเหรอก็กูอยากให้รายการที่กูทำได้ขึ้นบิลบอร์ดมันและกูก็อยากให้เป็นมึงเท่านั้นด้วยที่เป็นคนทำให้รายการเนี่ยขึ้นอยู่บนนั้น I don't expect y'all to tell us what's going on because y'all not talking to each other. So there's something else going on there. What is it? The towel's still there. That chair is molded. All that mold and all that funk got deep into the like fibers of the. You told me there was a hamper there the whole damn time?
Or is that just a trash can? Because why is a hamper downstairs? It's a trash can. Okay. It's not even gonna But also, stiff why it. you จริงๆเดโมของพวกมึงสองคน why are you throwing away a good? Ew. Why are you throwing away a good towel? แล้วแบบนี้ It's not like you exactly got a whole lot of money right now. You can just go out and buy a new towel set. Right. And it's a set. ไปตามรายการของมึงนี่ข้อมูลแน่นจริงๆอะแต่ว่าการนำเสนอไม่โคตรน่าเบื่อเลยว่ะ นั่งลงเนี่ยมึงก็เห็นนี่ไอรายการข่าวสมัยนี้เนี่ยมันแทบจะกึ่งกลายเป็นละครไปหมดแล้วใช่ไหม Bro, you hired me. You know my resume. เขาอยาก You should have told me this ได้ earlier. มันบันเทิงกว่านี้เว้ย That part. Actually, a lot of ครับแต่การลงพื้นที่นี่น่าสนใจนะขอบคุณมากครับ see แต่ this. มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่ช่องอื่นเขาทำเลยนั่งลงแถมฟู้ดที่เก็บมานะก็ไม่ครบ A lot of news เสือก and ไปโดนชาว stuff บ้าน like เขาได้ that. อีกนี่ถ้าทำแบบนี้ It's นี่ about storytelling, ชาวบ้านเขาจะให้สัมภาษณ์เหรอวะครับ guiding the reader as in listening to the reader along. แล้วแบบนี้พี่จะเลือกของใครอ่ะ กูเลือกอันนี้ดู เฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมเผลอส่งไฟล์นี้ไปให้พี่ด้วยเหรอ ใช่แต่ก็ขอบคุณนะที่ทำให้กูได้เห็นอะไรบางอย่าง Uh-oh. That means ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่นักศึกษาเขาลือกันว่า เป็นสถานที่ที่ผี but that's the one that Chris มี oh คนบอกกันว่าคนงานเสียชีวิตที่นี่ครับ เขาว่ากันว่าในตอนกลางคืน จะเห็นเงาวิญญาณเดินไปเดินมาครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมปัตภีสินันจะมาพิสูจน์ความจริงให้เห็นว่า ที่นี่มีวิญญาณจริงหรือไม่ครับ Wait, is that gonna be their TV show now? Or Ghost hunters. right that's what I was just thinking เอาอะไรไม่รู้ไปทางไหนไปนู่นไปดูเข้าไปดิเข้าไปดิเอามาครับคุณผู้ชมครับ ผมเห็นเงา มันน่าจะวิ่งเข้าไปในห้องนี้ครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็น why are you going เงาคน after งานก่อ okay สร้างที่เสียชีวิตก็ได้ครับ Ghost Hunter But also, you didn't see the shadow. You were looking at the camera. เฮ้ยคุณเปิดอยู่อะอยู่ในห้องนี้แน่ๆครับเอาอยู่อะมีห้องจริงเอาไว้ is how 3,000-year-old demons get released into the world and about to destroy it from a classroom มีห้องนู้นนะ เก่าเลยวะเก่าเลยเอาไงไปต่อเลยพ่อ I don't know. You're not showing me the shadow. Cameraman, do better. อะไรแปลว่าเงาที่เราเห็นตอนดึกๆทุกคืนเนี่ยไม่ใช่ผี แต่เป็นนักศึกษาเข้าไปใช้คอมในการตัดต่องาน ใช่ครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับที่ทำให้ต้องตกใจ พอจะบอกได้ไหมครับว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้น พอดีพวกผมเนี่ยไม่มีคอมทำงานครับ this okay this is connected to what he was แปล talking ว่า about จำนวนคอมของมหาวิทยาลัยไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักศึกษา นี่เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนของปัญหา But ใน just like I ต้อง said. ได้รับการแก้ไขครับ จากคลิปเนี่ยทำให้กูเห็นว่าพวกมึงสองคนเนี่ยมึงมีดีกันคนละแบบว่ะ คิดถูกที่พวกเธอทำคลิปที่ 3 เห็นชัดเลยว่าพวกเธอเนี่ยมีข้อดีคนละแบบ คนหนึ่งก็เนื้อหาแน่น
เก่งด้านข้อมูลเชิงลึก คนหนึ่งก็เก่งวิธีนำเสนอภาคสนาม ที่เหลือก็แค่เอาไอเดียมารวมกัน เอาไอเดียของไอ้ตาม ไปนำเสนอปัญหาของเกษตรกรที่ลึกและเข้มข้น ส่วนวิธีการนำเสนอ ก็ใช้แบบ AP ครับ ลงสนาม เข้าพื้นที่คุยกับชาวบ้าน เพียงเท่านี้พวกเธอก็จะได้ผลงานที่สมบูรณ์แบบ พวกเธอคิดอย่างนั้นไหม นี่ไงรายการรูปแบบใหม่ของพวกมึงทั้งสองคน หวังว่าคงไม่ทำให้กูผิดหวังนะ Everybody from your producer to the professor trying to get y'all together. His pants fit him so nice. Right? Gosh, Topher. Oh my gosh. I love it when we're in sync. I know, like I wasn't gonna say anything. I was just gonna let the pants exist on screen, but since you brought it up, yes. อาหารเลี้ยง มาแปลกเว้ย เฮ้ย กูกินแต่ติดมันแหกตาดูดีๆหน่อย ถ้าติดมันมากกว่านี้ก็กินน้ำมันหมูเหอะรู้ใจจริงๆเลยรวมทีมกันปะฮะพูดอะไรมาร่วมทีมกันไหมโถ่เอ้ยเพราะว่ามันมาแปลกจะซื้อตัวกูด้วยหมูเป้งกันเลยได้ปะล่ะไม่อะเอามาด้วย Well, you better partner up with me. Nobody else partner up with หวาน you. เจี๊ยบก็ดีนะ แต่กูกำลังจะหาพาร์ทเนอร์ทำคลิปส่งประกวดพอดี ถ้ามึงอยากจะรวมทีมจริงๆลุยด้วยกันยาวๆเลยปะล่ะ ได้ดิ เดี๋ยวกูจะคอยช่วยมึง Are you asking me to marry you? I think that's what I just heard. I think we're engaged. Yeah, wrong term. อ่ะแบบติดมันหมดอ่ะ กูก็เลยซื้อแบบไม่ติดมันมาแทน แต่กูได้ยินว่ามึงกินแบบไม่ติดมันแล้วนี่ Yeah. They just eat pork all the time. มึงจะกินไม่กิน Do you want this meat in your mouth or not? Listen. เฮ้ยแหมทำไปเล่นตัวนะ See, if this didn't come from a nameless doll, I would have thought this was hashtag product placement. This would be a good way to do product placement. Right. Like there needs to be a pork company somewhere in Thailand that's like, hey, You know what? use me. It should be some like little old lady stand stall right there. She just happened to be like on a GMMTV. ไหนว่าจะคุยกันแค่เรื่องงานไงก็เนี่ยเรื่องงาน ถ้ากูจะต้องทำงานกับมึงไปยาวๆนะกูว่ากูต้องรู้อ่ะ ก็กูอยากให้รายการที่กูทำได้ขึ้นบิลบอร์ดอย่างนั้น มึงเนี่ยนะอยากขึ้นบิลบอร์ด แล้วกูก็อยากให้เป็นมึงเท่านั้นด้วย ที่เป็นคนทำให้รายการเนี่ยขึ้นบิลบอร์ดนั้น ก็ดี มึงกับกูมีเป้าหมายเดียวกัน แต่ก่อนอื่นนะ Oh. Put that meat in my มึง mouth. ไปเอาหน้าไอ้เต้ลงมาก่อนเนอะ Oh. You want a moment. หล่อไงวะ I mean, I won't. Let's not lie now. มึงว่าปะ He's a very cute mountain goat. Oh my gosh. ดูหน้ามันดิเอายังไงกูจะเอาหน้ามันลงมาให้ได้
I too would like to take his face down. Where would you put his face? Down. Down. Oh, touchy. Oh my goodness, this is so sweet. And so, But he was happy with you leaving forever. Yeah. Thought not. I mean, I don't know that he was happy. he was being a martyr. .ขอบคุณนะเว้ยตามตะวันโหถ้าจะเรียกเต็มยศขนาดนี้ไม่เรียกชื่อพ่อด้วยเลยอะสุรเดชชาวลิตสมศักดิ์สมชายไม่ใช่ชื่อพ่อชื่อเล่นกูอะตามไม่เอาอะกูเรียกมึงตะวันดีกว่าแล้วแต่เลยเรียกอะไรก็ได้ You can call me anything but late for dinner. แจกันรวมทีมของเราไปชอยกระเด็น Bitch! ไปล้างแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยว Now I gotta go take off my shirt. นี่ Do we get a GMMTV product for this? ของ GMMTV bleach wipe? Oh, just a hanky. เจ็บแห้ง Somehow I don't think that's brush gonna... it into you're pushing the stain into the fabric. Mm-hmm. Don't do that. But I guarantee the stain gonna miraculously be gone next time we see. Was that some CGI? I didn't really see the redness. It's implied redness. ผมได้ยินมาว่าส่วนหนึ่งที่ไม่มีใครยอมทำงานร่วมกับคุณปัตภีเนี่ยเพราะว่ามีใครบางคนไปล็อบบี้ไว้งั้นเอางี้ไหมถ้ามันยอมมาเป็นลูกน้องผม1 อาทิตย์ผมจะยอมให้ทีมงานของผมไปช่วย I'll work under you for a week. รสชาติเหมือนเมื่อก่อนปะดึกๆแบบเนี้ย Oh, ทำอะไรสนุกกันปะ 2 sperm costumes. And a titty grab? Yes. สับสนเหลือเกินกับใจของเธอบอกฉันได้หรือเปล่าสิ่งที่ทำลงไปรักกันใช่ไหมอยากรู้เป็นอย่างไรมันเกลียดตัวเองทุกครั้งปล่อยใจให้รักหมดแล้วทุกอย่างต่อให้จะทำยังไงช้ำใจแค่ไหนแต่ฉันก็จะยอมเสียใจของเธอที่ฉันได้มาจะเก็บไว้ยังไงต่อให้เธอมีใคร Oh, they're just sitting out there looking at the billboard. I wonder if at the end of the series it'll be like them at the billboard. Maybe. Kind of like how, like, at the end of every Guy Saw Pellicula episode, there was just like a little mini scene that kind of represented their relationship. I got something to tell you about that. Unless it's that they're coming out with season 2 finally, I don't want to hear it. Okay, then never mind. I mean, we're just going through Boys Lockdown right now. You can tell me. I like hearing. And then also we decided we're going to go through Guy Saw Pellicula again after Boys Lockdown. Thank God. It's been too long since I've done a rewatch. Right. I've been saying I'm gonna do a rewatch for like the last year and a half, and I've been slacking. There's been so much stuff coming out. Anyway. That was episode 2 of The X Morning with Cinto Chris. A lot of what we're getting in this episode, now that we're getting in the series, is we got a lot of flashbacks this episode. But then also with the flashbacks, we get kind of see how their relationship really hasn't changed, and where they have been rubbing against each other, it still makes it work. No, where there's some friction, it makes okay, never mind. No matter what I say, no matter what comes out of my mouth, you're just gonna just give me that look.
I'm just looking at the camera. I gotta look somewhere. So we like that, and it's something that came back with their. Oh my god! It was just trauma for me, just doing those little group projects with people in uni and stuff like that. Maybe that was just me, but I'm just like But I guess group projects does prepare you for the real world when you have to work with your coworkers who often don't know what they're doing. So it prepares us. We do get there also. I don't know. I don't want to say it's the beginning. It's a rekindling of flames, especially in Pod's side. But I don't think it's not really fair to call it a rekindling because it both shows that those feelings were constantly there. But the one thing that we're not getting, and we're probably going to get this later on, is like, why'd you break up? Why'd you leave? And also, why'd you come back? Oh, you came back just so you can get your name up on a billboard and you want him to do that? This is, we need some more. But they're slowly drawing us along between all this. And like I said during the reaction, everybody from the producer to the professor, probably to like the time. She sponsored the show. What you mean? She's like, y'all get together. Just get together. And it's cuteness. It's cuteness. I still haven't seen a thing for the side couple yet, or a side couple, or if there's going to be a side couple. But I mean, it all depends. But yeah, no, it's slowly moving along. The message of the episode, I guess, was good. Like, in work and in life, they both complemented each other well. And I guess we got an insight into their relationship dynamic, that they were able to overcome their differences. Yet it's still, I mean, maybe they weren't aware of it before, but now they're extra aware of it with work and their new boss. It's obvious that Singto is approaching this as an opportunity to rekindle the relationship, but he's biding his time on when to raise the topic. Yet Chris is obviously hurt by how it ended, and so he's evidently trying to not get hurt, not have hope, trying to push Singto away because he doesn't want to go through that again. So it's a weird dynamic and tension where they aren't really talking about things further, because obviously Chris wants answers to why they broke up, and Singto, I think if he did talk about it, their relationship at this point would be different, and they could kind of hash it out. So it's interesting that Singto like got this job back and is approaching the relationship via the work instead of just being like, hey, I'm back from Australia, let's talk about what happened between us. I don't know, like until we get the missing piece of the puzzle on why they broke up, it's gonna be a bit ambiguous about how the characters are navigating what they're navigating. And I just am assuming that based on how the show's going, yeah, that Singto is very keen to get back with Chris. But you can't do that without any closures. It's difficult. It's difficult for how they're gonna tease that out. It's interesting that they had to be reminded this episode that their teamwork was good and that they complement each other when they knew about that at university. And so it's nice that they can kind of see the benefits over the bad things about each other. And that's romance. Yeah, it was a good second episode. So did Chris break up with Singto, or did Singto break up with Chris? I think Singto broke up with Chris. I thought Chris broke up with Singto. In my head, I thought Chris broke up with Singto. Right. And that's why he like said, why'd you come back? And I thought that was the whole thing. That's where we got the whole thing. Our little fan fiction of bad fan fiction of, yeah. So. Okay. Just making sure that I wasn't like misremembering something, because I've been watching the episode with that thought process in my head. So if it was supposed to be the other way around, then that's going to recontextualize things in my head, and I got a thing. But I'm from the other perspective. But maybe if we work together,
we'll come up with a really good new perspective. Yes, no one broke up with anybody. It's just a misunderstanding. Yeah, they just like they both wanted to go to Australia, and his ticket got like lost in the mail or whatever. Yeah, that's all it was. It's just a misunderstanding. A misunderstanding in BL. How revolutionary. It's the first time for everything, you know? I mean, the only reason I think it's my way because Chris is the one who's angry about. Chris is always angry. Chris does angry well. I think he's angry because he came back and he broke up with him. And that's why we did that whole headcanon of like, he was doing it for himself to help out Cincto to go off and stuff like that. But now he's back again. He's like, why are you back? I set you free. Please help us, comments. Thank you. Yeah, because I thought last episode when like the boss was doing kind of like exposition dumping with whoever new employee lady, and she's like, oh, what's happened with them? Why are they enemies? I thought the boss guy was like, yeah, he doesn't know what happened either, because so-and-so didn't tell him. I thought he was saying that Chris' character never told him why he broke up with him. So like, we don't know. It's all just up in the air. But yeah, comments, let us know, because I'm watching 800 shows right now, and they all just melt into one. God. My brain's a big just black hole of BL, so I don't know. But yes, I feel like Tawan. I'll call the characters their names since I actually remember for once in my life. What's that like? It's bizarre. It is a bizarre thing. And the only reason I can remember them is because like I've heard the names somewhere else before. That's the only way I remember new names in BL. It's like if I've heard the name somewhere else, I'm like, okay, yes. So I'm like, Tawan. This is Tawan. Just different. But anyway, obviously he seems very optimistic or ready to embrace this relationship again. He seems eager. He's very eager to get back in the saddle or get back on the saddle and, go for a ride and do the things. But, he is biding his time. He's waiting patiently. He's like, okay, I'll play the waiting game. I will be your producer. I will be your producer. Everything that I do is because I'm your producer. Yes, I got you this pork because I'm your producer. I need to take care of you. I saved you from the water because I'm your producer. I need to take care of you. I blew you behind the Arby's because I'm your producer and I need to take care of you. Like what is that in the uncut? It was uncut. Yes, it was. But everything he wants. He's very eager to be just around him and try and. I think he wants not really closure, but he wants an explanation as to what happened. Because again, in my headcanon, he got broken up with and doesn't know why. So he wants that explanation. He wants to know what happened because. Like the relationship just ended, and he's like, how, why? Because every flashback they show us is just them being amazing, them being absolutely amazing with one another. And yes, they fought, they squabbled, they argued. That's a relationship. That's life. It's not all sunshine and roses. Sometimes you have an argument, and then you get over it and you move on. Like so, yes. Even them, arguing in the flashback, I'm like, yeah, that's just them squabbling. That's them being children. Whatever, that's life. But like, they just show us all these moments of them being so good together, and it's like, how did we get from this us being so good together to us living on different continents and just out of touch? So like, Tawan just feels ready to just get back on the saddle, but P keeps pushing him away. He keeps pushing away. And even in that conversation we had after they left the professor's office, and he's like, yeah, well, if I win, you have to resign. Like after they went their separate ways, like they purposefully, did a close-up on P and his body language, him grabbing, clutching onto his shirt or like, shaking his fist or whatever, because it's not something he wanted to say, but it's something he felt he needed to say. It's a situation he's feeling the need to distance from, but we don't know why. It's not that he wants distance, but he feels like he needs to distance
himself from this man. And I want to know why. They're not going to tell me for a little while, but I want to know why. But that's storytelling. Keep the audience hooked. Give us little breadcrumbs along the way, but keep us hooked, keep us intrigued. I hope they don't wait until episode 10 to let me know why. I'm giving y'all 4 more episodes, and y'all gotta start giving me some concrete details. They both want to be with one another in some way, shape, or form, but circumstances are just not aligning to make that happen. So we just have to wait and see where the pieces fall. But they're cute, they're adorable, they work well together. When they work well together, they work well together. When they don't work well together, they just butt heads constantly. But that's part of their process. Yeah, like DC said, everyone and their mother in this series is just out here trying to push these two together. They're like, yep, the boss, you guys are going to work together. The teacher, yeah, y'all look good together. The pork lady, yeah, you know what? I'm not even going to charge you. Free pork for life. As long as you guys are together, as long as you're bringing this pork to him, that's fine. Like, everybody wants them together. So they will end up together. We'll have to wait and see. Yes, there doesn't seem to be a side ship in sight, which is concerning. I like those. There's 2 girls in the opening credits. There are 2 girls in the opening credits. And this is only episode 2. We don't have to set up the side ships immediately. We have time. We have episode 10. But don't do like the Drake thing. We have episode 10 for them to drop the fact that we have 6 side ships that we never heard of. Boom is going to appear somewhere because O is here. It's like, haha, surprise. We've been a couple all along. Was Pod in the first episode? Did I Yes, that? he's I feel there. Like Pod was here. He was there. So, maybe Papong's going to show up in, episode 9. Hey. But yeah, I wouldn't mind a side ship, but we don't need one. It's not a necessary thing. We can focus the entire time on them. I guess. I need something to break it up. I enjoy the series. Again, they're adults. I love adults. I love adults. Even though when they're flashing back to them being children, still they're adults. And there were nipples. Adult nipples. So many of them. And that was another thing. It wasn't just the cute moments, it's also the sexy time moments that they had in the closet. And he was like, he saw him in that towel again. He was like, oh, the thrill ain't gone. Like, he still was like, oh, so it's there on many different levels. There's that emotional, spiritual, physical level that it's all that is still there, but there's some block. Do y'all think that there'll be a lot more, like there are going to be more, how many more like flashbacks are we going to get? Like, because okay, we got it the first episode, the second episode. All right, are we going to get flashbacks all the way through this series? Every single episode. They knew each other as children. They were born in the same hospital. Okay. Their mothers were best friends. Their mothers were best friends. They were switched at birth. Don't forget to go ahead, look down below, and follow all of the socials and stuff like that. Follow Topher at twitch.tv/DC_from_DC. Follow Topher. He's doing great. Follow us and Patreons and all that kind of good stuff. If not, Jim, we'll see you next week for another episode. Episode 3 of the X Morning. See y'all. Bye.